Çocuklar, peygamberimizin ismi, babasının ismi, annesinin ismi, dedesinin ismi. Peygamberimiz nerede doğmuş? Peygamberimiz nerede vefat etmiş? Peygamberimiz kaç yaşındaydı? 63. Peygamberimizin kabri nerededir? Peygamberimiz kaç yaşındayken peygamber oldu? Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye gidişine ne denir? Aferin. İslam'ın şartları kaçtır? Birincisi kelime-i şehadet getirmek. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Aferin. İmanın şartları kaçtır? Birincisi Allah'a inanmak. İkincisi meleklere inanmak. Üçüncüsü kitaplara inanmak. Dördüncüsü peygamberlere inanmak. Beşincisi ahiret gününe inanmak. Altıncısı kaza ve kadera inanmak. Aferin. Kelime-i şehadeti kim söyleyecek? Yusuf söyle. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Anlamını kim söyleyecek? Yakup söyle. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Aferin. Başka kim söyleyecek kelime-i şehadeti? İslam söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Anlamını söyleyebilirsin. Söyle. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Peki kelime-i tevhidi kim söyleyecek? Tevhid kelimesi. Tevhid kelimesi Yakup söyle. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kelime-i tevhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelime-i tevhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Anlamı nedir? Muhammed Allah'ın Resulüdür. La ilahe illallah Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedun Resulullah Muhammed Allah'ın peygamberidir, elçisidir, tamam? Resulüdür. Peygamberimiz kaç yaşındayken peygamber oldu? 40 yaşındayken peygamber oldu. Peki peygamberimiz nasıl peygamber oldu? Ona ilk inen ayet nedir? İslam söyle. Bakara suresi. Bakara değil. Alak suresi ilk 5 ayet. Alak suresinin ilk 5 ayeti Peygamber Efendimiz'e geldikten sonra, yani o ayetler Peygamberimize geldikten gelişiyle yani peygamber oldu, tamam. Allah onu peygamber yapınca ilk ona ne gönderdi? Dedi oku. Değil. İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Bukhoyna binavi Huday gut çekri. İnsan parça goş çekirna. Bukhoyna Huday ta Hudiye keremeya. او خدای گو علمان دیه گو قلم تیاز بکی خدا انسان علمان دنه تشتی گو نزانن تمام اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم
علم الإنسان ما لم يعلم. Bu ilk 5 ayeti Peygamber Efendimiz'e gönderdi. Peygamber Efendimiz de peygamber oldu. İkra, oku. Bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Tamam. Yani ikra bismi rabbikellezi halak. Bخوینا بناوی خدای گوت چکری. خلق الانسان من علق. انسان جعلق چکنه یعنی پارچه گوشت. تمام. خوین و گوشت. اقرأ و ربک الاکرم. بخوینا سنن ربین کرم صاحبیدر. خدای تا خودیه قنجیه. الذي علم بالقلم. او خدای گو انسان علم عندنا گو بقلم یاز بکن. علم الانسان ما لم يعلم. انسان علم عندنا تشتی گو نزانی بون. بری وزانی بو. اما خداون علم عندنا ولو. پیغمبر ما گوتیه چه؟ گوتیه قنجه و یه گو قرآن تخوینه و خود علمینه قرآني نو خلقيت علمني قرآني يعني قرآن تخويني وتمعنا ويش خورا فهمتك قرآن عملتك بايرة تشخلكي رجيد بيجي زاروكا هيندك إنسان هيني قرآنتك هنجي مهود بأنقنجي إنسانا يعني قرق قوم هو هاتا جامية مهو چاوا بزاروكنو موشورا أفندي بي قرآن بخويني نولو و لحياتا پیغمبری خو بخوینی گرک مو پیغمبری خو ناسب کی نولو گرک مو خدای خو ناسب کی گرک مو اجدیو بابی خو رقنج بی نولو یا گرک مو جیرانی خو رقنج بی گرک مو جوالی خو رقنج بی نولو یا مثلا انسان کی جوا مصدر بی گرک اون سایگیاوی بگره انسان کی جواب چوکتر به گرک ون دسته خوست سری واره بینن ون قیمت بدنوا ون سفگی جواره گستر میش بکن نولو گرک دواملی ونج دیوباوی خورا دعا بکن نها ون قنج انساننا چما ون قنج انساننا چونکو ونتین خود علمنا قرآنی نولو قرآن كلام خداي نولو انسان کی گو قرآن تخوینه وکو گو بخدای را خبر ددی هر حرف کا قرآن خود تعالی چند خیر اجموره است که گم هو تخوینه 10 حرف 10 خیر اجموره است که مثلا تحرف کش قرآن تخوینه خود تعالی 10 خیره جمهوره است که ما نولو ادي ونش خلقيرت بيجن بلا تشبكن بلا زاروكي خو بشينا خوندني خوندن خوشا بلا ورن قرآن خو بخوينن پیغمبر خو ناسكن خدای خو ناسكن الميجا خو بكن زارو گرك چند سالي دست الميجا بكن 7 yaşında 7 سالي بون گرك شخور الميجا خو بكن ما نولو ونلمشت كان آيانا قالك مشغول المجاخب كنولو يا خدا عز وجل عمي دعاك كن ونجي بآمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خدا عز وجل الدنيا دجي قنجيب دما داخرت دجي قنجيب دما ومجازابه غير محافظه بكي خدا عز وجل ما بقرين جواني قول ميج دكن ولسل ميجا خو دوام دكن وخدا عز وجل الزريتا مجي بقرين جواني قول ميج دكن ولسل ميجا خو دوام دكن خدا دعائي ما قبول بكي خدا عز وجل ما وديوباب ما وتمام مسلمان عفو بكي رجا قيامتي خدا عز وجل أهل ما مال ما مملكت ما تمام آفات ونخوشي وبلاء محافظة بك آمين والحمد لله رب العالمين.